Kevad on käes ja päike toob paljudele inimestele rõõmu, samas aga hallitus kodudes võib tuua palju muret. Räägin tootest Mildev Stain Remover, mis töötab seal, kus sarnased tooted on hätta jäänud. Ja seda tuleb pihustada, lased kuivada ja hallitusplekid kaovad isenesest. Kusjuures see hoiab hallitust ära ka kuni aasta. Ja praegu lähme kindlasti vaatame ka, kuidas see toode toimib. Viserda toodet hallitusplekkidele ja lase kuivada. Hallitusplekid kaovad ilma, et peaks pinda hõõruma või loputama. Ideaalne kasutamiseks vannitoaplaatidel, seintel, lagedel, välimööblil, puidul ja paljudes teistes kohtades, kuhu hallitus on tekkinud. Kui kasutad toodet värvitud pindadel või tekstiilil, tuleb kindlasti kontrollida eelnevalt värvipidevust. Enne toote kasutamist tutvu kasutusjuhendiga.